Yes, nĩndĩ mwĩthukĩĩsya mũndũ wĩ Maxwell Mwalimu nĩwesie post vaya ya TikTok, na tukitoka huku Mombasa, tuko na sherehe kubwa 20th pale hivyo Blackout, eh. So, acha hivyo tuende kwa comment section, tuone venye mambo yamekuwa. Kuna amesema, "Mũkũni wa Yombo nĩ mwavulio ndonye maima nĩnenge Wanzanze ndawa." Kinya Busy Bob. Yasya, "Matoka ono mwenyu asunga Maxwell Mwalimu ki." Ai, ava andũ ma comment section, andũ aa maumanaa na vibaya sana, eh. Peu nake wakĩtie, Ricky B nake nũkomendia asya kubwa sana. Mũndũ wĩtwa Fredrick Kisamwa, nake nũkomentie. Mũndũ wĩtwa Dennis Kasongo nĩwakisye ndambũa Katombi. Mũndũ wĩtwa Mũtinda Mwalimu nake twĩthĩane vo, kĩti twĩthĩane vo na kũ kwa Ricky B. Vĩta kwĩtwa Aleki Mwesh, Mwesh, aĩtye Maxwell Mwalimu, congratulations, eh. Ũngĩ nake akwĩtwa Brayo Mbuvi. Alafu, what about Red Square? Tena naweka emoji hapo, akĩtie nice. Mũndũ nake akwĩtwa Mwana wa Kĩveti, akĩte Mombasa lazima nifike hii. Kũu akwĩtwa Richi, akĩtie pamoja. Ũngĩ nake kwĩta Mazi wa Kitui, akĩtie osa itiketi we. Monica. Fredrick Musyoka amesema tupatane. Kwĩtwa, hii ni free. Patrick B. Anyway. So, kĩ no lazima nũndũ Cosmas Mule nĩwakĩte nĩ ndawa, kenda ndawa ĩkwona kwa ngoka. Ũũ nake akwĩtwa Felix Mutota twĩ akĩtie nake twĩthĩane. Wewe kwĩtwa Karo. Aya, mwĩthukĩĩsya nake mũndũ kwoou nĩwosie kwenda ipost vaa mũtandaonĩ wa page yake ya Facebook, eh. Vala nĩwakisyo, ni kubwa sana Blackout site 20th June. Akina Ken Maria, Maima makĩenda kuo. Eka tũthi kwa comment section twĩsye ũndũ vavya. Awakĩtie etawa Francis Kasioki, hapo chonjo kinara, siku zombo, umefanya kama mwanaume, 300 million. Francis Kasioki amesema mwecheche. I am Kenya Comics amesema reading comics pia anacheka. Yeu akwĩtwa Dennis Maweo, akĩtie tutafutane kazi hata nyinyi tumemzoea. Yani comment section twachotembea no maybe kumana kana ĩla negativity ya mũndũ, eh. Yeu kwĩtwa Karo Mweni akĩtie tuko busy, tuko busy sana. Birthday fanyia kwako na mke wako. This is how negativity people react. Ĩna nake kwĩtwa Christine, Chris Muthama akĩtie Akamba nĩtũũminwa, nĩtũũminwa. Ũũ nake kwĩtwa Win Win akĩtie thi wĩ weka kasia. Ũũ kwĩtwa Cyrus Muturi, napenda vile Kativui huwa anawasurprise one show at Mbaitu and now he is in the demand. Ũũ ũngĩ kwĩtwa Vincent Wambua akĩtie tutakusamehe leo. Ũũ ũngĩ kwĩtwa John Ngei, ũngĩ kwĩtwa Isaac Saka, akĩtie ngooka. Kakaitũ Kĩtui nthĩnĩ, akĩtie kwoou nĩwĩsĩ kũshinda X. Akwĩtwa Wycliffe Safari, akwĩtwa